Harohan nafatin iha moris, atu bele manán ba beur ka tentasaun. Evanjellu Mateus, kapítulu 4, versíkulu 1 to'o 11. Maluk haree-na'in no rona-na'in sira hotu, GMN TV no Rádiu Nasionál FM. Ita hamutuk fali iha programa Haburas Vida Espirituál, iha epizódiu 764, hodi reflete kona-ba mensajen primeiru domingu Kuarezma, tinan A, ne'ebé ko'alia kona-ba tentasaun iha rai-fuik maran ne'ebé diabu halo ba Jesus. Maluk haree-na'in no rona-na'in sira hotu. Sentidu orasaun é harohan katak komunikasaun entre ema ho Maromak, ita ema ko'alia ba Maromak kona-ba ita-nia realidade moris. Triste, terus, difikuldade, problema, no mós babeur e tentasaun hirak ne'ebé ita hasoru iha ita-nia moris. Nune'e, iha situasaun difisil sira, únika solusaun nu'udar ema sarani, ema fiar-na'in, mak orasaun ka harohan. Orasaun mak ita sarani sira-nia kbiit, hodi manán buat aat, no manán todan babeur diabu nian. Harohan e orasaun fó aten-brani atu ita brani hasoru tentasaun sira moris nian. Maluk haree-na'in no rona-na'in sira hotu. Esperiénsia Jesus nian iha rai-fuik maran, diabu tenta nia ho dalan tolu. Dalan primeiru, diabu tenta kona-ba ai-han. Diabu koko Jesus: Se ó Maromak Oan, halo took fatuk nakfilak ba paun. Dalan segundu, diabu tenta kona-ba podér. Se ó Maromak Oan karik, soe oan husi templu tutun tun ba kraik. No dalan terseiru, diabu tenta Jesus kona-ba rikusoin. Ha'u fó buat hotu, e rikusoin hotu ba ó, karik ó hakne'ak adora ha'u. Maun-alin, biin-feton sira hotu, haree-na'in no rona-na'in sira hotu. Tentasaun sira ne'ebé diabu halo ba Jesus, nein ida mak Jesus hatán. Ikusmai diabu labele hodi husik Jesus. Maluk haree-na'in no rona-na'in sira. Tentasaun diabu nian iha ita-nia moris, liga ho ai-han isin nian, ne'ebé dala wa'in ita la kontrola e modera, ita monu tama iha kaan isin nian, hodi haluha Maromak, haluha mós ita-nia maluk sira. Tentasaun diabu nian liga ho podér, ne'ebé dala wa'in tan podér, ema trata malu, estraga malu, ódiu malu, laran moras malu, uza meiu hotu maske la di'ak, uza hodi hetan podér iha moris. Diabu aprezenta podér mundu nian mesak di'ak. Se ita la kontrola no tahan an, ita fasil monu tama iha babeur diabu nian, no diabu iha nia fatin hamnasa no hodi halo ita monu tama iha sala laran. Tentasaun seluk mak rikusoin ne'ebé dala wa'in ita ema hadau malu, bobar malu, hodi hatudu ba malu sé mak barak liu, no sé mak la iha liu. Babeur ne'e mak dala wa'in diabu halo ita sukat malu iha moris, ho rikusoin e materiál, hodi ikusmai família, belun, e kolega fahe malu, tan de'it rikusoin. Maluk haree-na'in no rona-na'in sira hotu, perante situasaun oioin iha ita-nia moris iha mundu ne'e, hanesan sarani e fiar-na'in, dalan úniku atu manán babeur ne'e mak fiar iha Maromak nia kbiit, hatudu liuhusi orasaun e harohan. Katak, husu Maromak tulun ita ema atu manán kbiit diabu nian, ne'ebé mai tenta ita iha ita-nia moris hamutuk. Orasaun mak fiar-na'in sira-nia kbiit hodi manán Maromak nia laran luak. Maromak nia laran luak manán diabu nia kbiit. Sein orasaun, loke dalan ba diabu atu bobar ita tuir nia hakarak rasik. Ikus mai, halo ita ema dook husi Na'i Maromak, no dook husi ita-nia maluk sira. Maluk haree-na'in no rona-na'in sira hotu, iha rai-laran no mós iha rai-liur. Tempu Kuarezma mak biban kmanek, atu ita badinas liután harohan, atu bele manán tentasaun isin nian, tentasaun podér nian, no tentasaun rikusoin nian, ne'ebé dala wa'in no dala barak diabu aprezenta iha ita-nia moris. Ne'e duni, maluk sira hotu, biban Kuarezma mak tempu grasa ne'ebé Santa Kreda oferese mai ita, hodi halo ita-nia orasaun, atu liuhusi orasaun, tulun ita atu manán tentasaun hotu moris nian, atu ita soin ba vitória moris-hi'as Jesus Kristu nian. Keta kole atu harohan, harohan bá atu grasa no tulun suli nafatin mai ita iha momentu ida ne'ebé ita rasik la hatene tuir. Iha ne'ebé mak ita ema sarani la hatene, iha ne'ebá Maromak hatene atu haraik saida mak ita presiza no hasuli kbiit mai ita atu manán babeur sira moris nian. Mai ita harohan iha tempu Kuarezma, hodi kesi ita-nia relasaun ho Maromak no ho maluk sira. Atu hamutuk ho Maromak, ita manán diabu nia kbiit. Hamutuk ho Maromak, ita manán diabu nia nakukun. Hamutuk ho Maromak, ita manán todan sala nian, iha moris hamutuk. No mós hamutuk ho ita-nia maluk sira, ita serbí malu iha moris hodi lori malu ba hetan ksolok no hakmatek. Maluk haree-na'in no rona-na'in sira hotu, mai ita haklean hamutuk mensajen primeiru domingu Kuarezma, harohan nafatin iha moris atu manán diabu nia babeur. Basá, kbiit harohan nian tulun ita atu la rende, la ta'uk, la moe, no brani nafatin atu halo buat di'ak no loos iha moris, hodi lori malu ba hetan maksoin ba ita-nia isin no klamar, hahú oras ne'e no tinan ba tinan nafatin. Amen. Bom domingu dahuluk, tempu Kuarezma nian ba ita hotu.